Үтүө күннэн урбаан биэриини сэҥээрэн көрөр көрөөччүлэрбит. Бүгүн биһи биэриибит ыалдьыта инженер-технолог идэлээх, элбэх оҕолоох аҕа. Бу республикабит эгер атыы эргиэн промышленнай палататын IT стартаптарын уонна технологическай урбаан сайдыытын дэ кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ, Мин бизнеһим киин араас күрэстэрин экспертэ, настаабынньык, урбаанньыт Сергей Александрович Быков. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Сергей Александрович, онтон көрөөччүлэр бите билиһиннэриэҕин. Ханнык улуустан дьэ төрүттээххитий? Мин Үһээдьааҥыттан дьобун, оскуоланы онно бүтэрбитим, Арылаах нэһилиэгэ диэммин. Онтон бу Дьокуускайга үөрэххэ киирбитим, тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар. Онтон онно үөрэнэ дьоммун үчүгэй студенин таланнар Кемеровский технологический институт пищевой промышленности ыыппыттара. Оччотооҕу тыа хаһаайыстыбатын министерствотын программатынан. Онно ол курдук мин ол кыра эрдэхпиттэн ол тыа улааппы буламмын, ферма улааппы буламмын, тыа хаһаайыстыбатын кытта торбосторго тулааппы буламмын пищевка барбытым. Кыра эрдэхпиттэн баҕаанаалаах били туох эрэ кэнсиэрбэ, халбаһыы оҥорор диэби курдук хайдар оннук бастакы идэм, сөбүлүүр идэм именно бу ас-үөл оҥорон таһаарар. Ол курдук кэлэммин бу үөрэхпин бүтэрэн кэлэн бу Дьокуускай куоракка улахан заводтарга үлэлээбитим, оннук аҕалаабытым үлэм хамнаспын. Дьонтон урбааҥҥа дьэ киирин туһунан, урбааҥҥа дьэ хайдах киирдин туох манна төрүөт буолбутай? Ити наһаа интересный вопрос. Олор билигин бу токуйдаан көрдөххө мин эдэр урбаанньыкпын. Үс эрэ була дьарыктаммытым тэрилтэ тэринэммин. Бэйэм тиэммин, тэрилтэ тэринэммин, баҕаһынаабын, манан дьарыктаныахпын баҕарабын диэммин. Онтон кэннин дикки ханаан көрдөххө, биһиги оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммыт, оскуолаҕа учууталбыт туох тэрийбитэ. Кооператив уһанар. Онно биһиги үс оҕону талбыттара. Биһиги оскуолаттан үөрэнэн бүтэн бараммыт онно тиийэммит уһанар этибит. Маһынан, тимиринэн, хомус, быһах, үгэ, маама муонан оҥороммут быыстапкаларга дьаармаркаларга атыыга атыылааммыт билэппик аныгы эттэххэ үп-харчы дохуот оҥостор этибит. Ол иннинэ дөссө ханаан өйдөөн кэлбитим. Бастакы дьарыгым аҕам бэйэтэ туохтан Карпис куораттан төрүттээх. Дэриэбинэҕэ оччолорго кини телемастер диэн барытын бэйэтэ оҥорор, ремоннуур. Почтанан тоҕуон сыллар хаҕалыныыларыгар ПК 001 диэн компьютер акаастаан ылан биһиги оҕолорго хаччыга ойнотор этим. Миэхэ туруоран биэрбитэ, ону мин хастыыры кэпиэйкэҕэ онно ойнотор этибит. Ол мин бастакы бэйэм үллээбит дигинэ тугум ол эбит. Доходу. Доход ылбыта. Ол аата оҕо хаскыттан эйиэхэ бу урбаан туга баар буоллаҕа дии, били жилка дииргэ дылы. Онтон оннук эбит, ханаата хоннук эбит, онту үөрэххэ киирэбит. Онтон дьэ бу урбааны бастаан саҕалыыргар эйиэхэ кимнээх манна көмөлөспүттэрэй? Аан бастаан тирэх буолбута диэн бу мин бизнем хантара пандемия хаҕана онлайн вебинар ыыталлар этэ. Онно киирэн истэр этим. Опыттаах үлэлии дьар урбаанньыктар бэйэлэрин тустарынан хайдах кэлбиттэрин, хайдах үлэлии дьалларын, тоҕуон сыллартан баалларыта, хаҥа киирбит үлэһиттэр үлэлии дьоннор баалларыта олору истэр этим, ыйытар этим онно. Дьэ бу холобура кыратык туораан ыллахха дии, мин холобура тыа хаһаайыстыба министиэрэ үлэлиир дьоммун им урбаанньыктары кытта алтыһар этим. Грант буллун, субсидия буллун. Онтон бэһэн аҕалырга дьэ хайдах булар эбитий диэн. Атын эбит холобура. Дьоҥҥо хайдах гынары этэр диэн уонна бэйэн оҥорор диэн чека атын. Онно бу улахан көмөлөстө быһыынтыр. Кини буллаҕына ол вебинардарга кыртахпына миигин ол көмөтүнэн хайдах арынары кэпсииллэр, ханна тиийэн били регистрация барарга ол алгоритм ыламмын оҥорбутум уонна хаҕалаабытым. Кырдьыгын эттэххэ, бастакы хаҕалааммар отой маннык финансовай игин диэн вопрос уоҕата чисто баҕаанабына. Өр баайа талбытым тугунан дьарыктанарбын диэн били манан дьарыктаныах хаҥа кэлбит киһи буламмын инэн дьарыктаныахпын баҕарабын, манан дьарыктаныахпын баҕарабын, ити да наада курдук, бу наада курдук. Дьонтон үһүөлэтэбин ити үчүгэй дииллэр, бу үчүгэй дииллэр. Социальный ситимниир онтоха барыта инник дииллэр. Онтон ылан бу манна миин көрөн манна ыҥыралбыттара уонна бу наставник диэн үөрэппиттэрэ. Дьон курдук киирэ албытым. Тутунан дьарыктанан киирэн булбутум. Билигин холобура тыһындардарга ити аукционнары кыттаммын үллэспитим. Ну, билигин даҕаны пока барбыт үллэһэ диэхпит диэн санаалаахпыт. Материал холобура ыарыыр дьэ бу манна хайдах дьаһанаан дьаҕатый? Барыта уларыйда, тосту уларыйда. Билигин холобура барыта үчүгэй диир, мин санаабар сыыһа буолуо диэн Билигин мин холобура бу 24 сыллаах бүтүүтэ уже эппинэн хааммынан ону билбитим. Материал гына түрдээбитин, осына материал хуох буолбутун, улиттан хас да үлэм тохтоон хаалбыта, бытараан хаалбыта. Ол содула 25 сыллаах миигин улахан доргуппута, аҕаланыыта. Бу 25 сыллаах ортотугар дылы мин олох билэппиккэ дылы улахан доргуйа дьыбытым. Туох баар иэскэ киирии, кредит бириэмэтин төлөөбөт буолуу, үлэҕин хитэ оҥорбот буолуу, ол барытын бэйэм эппинэн хааммынан аардыбытым. Онтон дьэ бу сыл бүтүүтэ, 25 сыл бүтүүтэ дьэ өйбүн-төйбүн сааланан тугура атыннык токуйдуохха наада эбит, тугура атыннык оҥоруохха наада эбит диэн токуйдаан кынан баран дьэ бу сааланан билигин дьэ иһин туох була турабын билэппиккэ дылы. Биир тэтимҥэ иһин киирэн эрэ. Биир тэтимҥэ киллэрэ турабын. Онно үөрэнэ турабын бэһэм киирэргэ уонна ол киирэргэ дьоҥҥо эмиэ ол наада эбит. Хайдах гынан бу маннык түбэлтэҕэ түбэһэн баран холобура кыайан баарсыбах хайда дьоҥҥо хүбэлээн амалаан маннык гынаҥҥын сааланы хөп диэҥҥэ холобура билигин улахан дьоҥҥо наада эбит. Билигин барыта баар. Тэтим хантан баҕара ылыаххын сөп, ханна баҕара билигин үөрэниэххин сөп, барыта тутааччы. Билии барыта баар. Урукку курдук мин билэбин, ол аата мин этиилээх буолан булбат урбаанньа буолан. Мин санаабар бу билигин холобура бу биир балаһыанньаны биир үлэни хатаабатах хатаабатахпар хайда гынабын диэҥҥэ холобура иҥнэн баран турдахпына олох туохтан табыллыбат бириэмэтигэр бултуон санаан кэлбитим. Эр киһи хайда бултууруй уонна балыктыырый диэн. Бараҕын бултуйбаахын. Өссө күддьүбүрэ. Өссө баран иэҕин. Баран иэҕин. Мин санаабар оҥорор киһи. Куттаммат инники барыта куттанар. Мин санаабар бу үлэбинэн бу хүбэмэн вопростарынан урбаан интернетте кэпсэтэр бар көрдөхпүнэ араас таһымнаах дьоннору кытта кэпсэтэбин. Элбэх миллиардер диэбит курдук дьоннору кытта бары куттаналлар. Ким даҕаны бу аҥааҕалаан даниэр киһи бу миллиардына обороттаах киһи өйө-санаата куттала барыта биир эбит. Куттаммат диэн киһи онно суох. Оҥорор киһи. Чо хардыылаах дьыаланы оҥорор. Дьыаланы оҥорор киһи. Оҥорор диир киһи хатаммат оҥорор, хатаммат оҥорор, хатаммат оҥорор. Ол курдук оҥоро турар, оҥоро турар, оҥоро турар. Ситиһэр. Хатаныаха дылы. Онтон ими хатаммат, ол курдук, ол курдук хитийэр, хитийэр, хитиспэт иккардына. Биир кэм тугур баара этэр. Били аныгы элбэхтик истибит тылы стабильность. Ону урбаайын тарга ону тиҥох. Эн эбэтэр өрө бараньыаҕын, эбэтэр аллара бараньыаҕын. Иккиттэн биирэ. Арай дьэ миэхэ барыт үчүгэй дьэна бэккэ үлэлээн эрим дьаһаныы буллахына улаатан аллара бараньыаҕын. Тоодох өрө бараньыар буллахына эн барыта сүүрүү көтө дьаҕын туора хакаас киирдэ ону толоруоххун наада ол хакаастаабыт киин дьэ звоннуур телефоннуур итини наада бу наада интиген сыа дьэ улаатан өрө бараньыаҕын тугар оҥоро сылдьаҕын тугара хитиһэ сылдьаҕын дьэ улаата уу-хаа да түүннэр күнүстэрэ дьэ утуйбаххына сүүрүү көтө дьэ аймалҕаҥҥа дьаҕын туймарҕаҥҥа дьаҕын онтон аа дьэ дьарыллахына улаата итаата таннар баран дьаан диэн куттум Бу киин иһинэн үөрэх ааһан тураҕын наставник диэн. Дьэ бу наставник диэн оттон эмиэ улахан эмиэ эппиэтинэс буолар. Урбаанньыттары кытта үлэлэһиигэ дьэ бу манна ханнык хайысхалары тутуһаҥҥыт үлэни хайдах ыытаҕытый? Бэйэм даҕаны сойбутум. Биир күн хур кэллэ. Эйигин таллыбыт диэн. Бу тыһыынчаннан киһиттэн 10 киһини талбыттар. Уонна ол улахан федеральнай программаны биирин үөрэттилэр. 2 неделя курдук. Онтон дөссө хаста неделя ый бурдук уһун үөрэҕэ. Манна үөрэппиттэригэр улахан махтаныым этэ. Онно дьэ били дьону кытта хайда кэпсэтэргэ хайдах бу хаҥа халааньыр кии холобура хайдах таларый тугунан дьарыктанарын. Эбэтэр буллаҕына туох нааданы аҕалыырыгар. Билэппиккэ үп-харчы наада дуу, ханаа наада дуу, эбэтэр хантан барарын бастакы хардыыларын. Үлэлиир киһи холобура туора табыллыбат буллаҕына, үлэтин табыллыбат, хатаммат, там иэскэ-кууска киирэ алар, онно хайдах кини үбэлээн холобура көнө төттөрү таһааран онтон ыйан кэрдэн үбэлээн-амалаан билэппиккэ хорох биир киэн биир тыл наада хорох дьоҥҥо хорох дьоҥҥо тэһин хаста күннээх билэппиккэ кэпсэтии онтон Үһүс халаата диэн холобура бу үлэлии хамсыы дьэ дьоннор, дьэ һуу-һаа дьэ болнай дьэ онно дьэ төссө хайда улааталлар диэн. Дөссө хайдах маннык кэҥииллэрэй, ханнык эбии халаан ылалларый диэби курдук оннук үс халаанна үлэлиибит. Наставничество бэйэтэ били методикалаах, бэйэтэ программа диэби курдук да. Онон холобура бардаха көрөҕүн дьон уларыйар. Аамай туга дьонно көстөр. Дьон билэппит кылы анаата уларыйар, токкуйдуура уларыйар, үлэҕэ сыһыан уларыйар. Үлэҕэ сыһыан уларыйан холобура дьонугар эмэ сыһыан уларыйар, чугас дьонугар. Ол курдук кина доруобуйатын көннөрүнэн барар. Осана барыта бурдук көнөн киирэн бар. Ону көрө-көрө, оо, дьэ бу кырдьык наһаа наадалаах эбит диэн. Диэн туох олох идэҕэлгэ кэллим. Холобура, маҕыын арынар, хоту, оройуоҥҥа уонна буллаҕына сыанатын чэпчэтэр. Киниэхэ үбэлээн-амалаан, программа оҥорон, хайдах тиийэрин, хайдах илдьэрин, хантан ыларын бары бииргэ толкуйдаан, этэн биэрэн булбатах киниэхэ. Бары бииргэ толкуйдаан, ол курдук оҥорон кини маҕыына холобура сыаната чэпчиир. Дьон үөрэр-көтөр булла дии, сыана чэпчээтэ. Эбэтэр холобура дьону таһар дьоннор. Онно эмиэ дьэ хайдах гынан дьэ быһыананы чэпчэтии хөһөбүй диэн. Или дьон туттарыгар дьон эн дьаргынан туанарын курдук гына диэн эмиэ толкуйдаан эми ыһыаны түстэҕинэ эми дьон махтанар була дии. Ол ол өҥөнө тутта дьонноруннааҕы махтаналлар. Ол киһини хайыыр. Кынаттыыр. Холобура, тэтигут история кэпсэтэхэ дигин элбэх. Онотон команда үлэтэ диэн. Урбаанньык биир хаамай ырахан үлэтэ дьону кытта үлэлиир. Хайдах гынан дьону дьону кытта кэпсэтэн, кинини били пыккалы манны гыныахха диэн убеди гынан диэн була ди ол обязательно бу хайдара маны бу киэни де бу 5-6 киһи булбаха 1-2 киһи булбаха 10 киин үлэтиэҕин наада үрбэ киин хорох хорох үлэтиэҕин наада ол дьону итэҕэтиэҕин наада билигин аныгы үйэҕэ итэҕэйэ диэн биир хаамай киһи киһини итэҕэйбэт үйэтэ кэлэн турар Ону дьэ, ону барытын дьоҥҥо өйдөтөн, тиэрдэн, өйүн-санаатын тиэрдэн, итэҕэтэн, хамсатан, үлэлэтэн, дьэ ол биир хаамыы уустук халаата булар урбаанньык. Ону хатаабыт киһи дьэ кэҥиир, хайдар, улаатар. Мин бизнеһим киин ыытар араас күрэхтэригэр бу оҕолорго аналлаах үп-харчы да сөпкө туттууга, аҕалар урбаанньыттарга эмиэ экспертиин ди. Дьэ бу манна эксперт быһыытынан Холобура, наһаа үчүгэй чаҕылхай бааҕалар кэллэхтэринэ, дьэ талан ылар бу кини кыайыа диэҥҥин тон эмиэ уустук этиннэ. Уустук. Бары мин диэбит онно кэлэр буоллахтара дии. Бэйэлэрин били үөрэнэллэр манна. Бэйэлэр куттаммакка үөрэнэ кэлэллэр. Ол аҕалар кэлэннэр үөрэммиттэригэр кинилэр кыайдылар. Уже кыйылаахта диэн кэлбиттэригэр аҥардас. Аҥардас кэлбиттэрэ. Бэйэлэрин бу дьэ заявление уруйаан дьэ бу мин маны билиэхпин баҕарабын, өссө айдыахпын баҕарабын, ким эрэ үлэлиир дьэр кэлэр, ким эрэ хаҥаҕалаарын дьэр кэлэр бэйэтин ханаатын мин маны баҕарабын диэн баран баҕанаатын толоро кэлэр. Ол кинилэр кыйдылар диэн кыйылаахтар. Тон таларга уустук. Бары чаҕылхайдар, бары харахтар уоттаах, бары аҕалар былаати оҕолордоох, дьиэлэрдээх, эппиэтинэстээх, сүүрэн-көтөн, дьоннорун иитээри, дьоннорун бу аһатаары, таҥыннараары, били кылы бултаан-алтаан дьиэлэригэр били ас-таҥас аҕалаары кэлбит дьоннор былаати. Хаамын тренер дьоттон киһи бурдук комиссияны талабыт, баал турара уонна бэйэлэр сылдьаннар эмиэ көрөллөр. Бу киһи кырдьык кыайар кыахтаах киһи диэн. Омук үөрэхтэрэ туохха үөрэтэллэр диye. Конкуренция диэн. Конкуренция, конкуренция, конкуренция. Бүттэ. Бэйэн бэйэҕин үрдүнэн бараҥҥын дьэ олох кимтэн эрэ түргэнник күүрэн тиэҥҥин ылыахтааххын иһин диэн. Манна бу кэллилэр аҕалар бары конкуреннар буллаа дии билэппикалла. Но оннук булбатах. Бары бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэн, билсэн, бэйэ-бэйэлэрин хүбэлэһэн, табаарыс булан тахсан бараллар. Аны дьэ оҕолорго Оҕолор эмиэ араас үлэлээхтэр диэн республикаттан бартыттан наһаа үлэлэрдээх буолаллар. Ити үбү-харчыны сөпкө туттуу диэн олимпиадалаахтар дии. Ити билиҥҥи аныгы оҕолор быдан айдылаахтар. Бу бэйэбин көрөбүн, кинилэр хаастарыгар Оны билигин тэҥнээн көрөбүн, быдан ол инники сылдьаллар. Отой киһи Кион үөрэр. Ити оҕолор тэҥнээн көрдөххө, кинилэр буллаҕына биир кэм үөрэнэ дьоллор. Хаҥаны билэ дьоллор. Оны чэпчэкитик сыһыанналлар онно. Устугурдубаттар. Устугурдубаттар. Онно илии үлэтин аҕайатаатылар. Барыта били автоматизация, IT-технология, искусственный интеллект бартоннук. Олох тэтимин кытта. Олох тэтимин кытта. Уонна механа бар оҕолор олох тэтимин кытта булбахара хотору олох тэтимин оҥоро дьоннор дьаллар. Бии бу хака билиҥҥи эдэр оҕолор оскуола үөрэнэр урбаанна дьарыктана. Сергей Александрович Сахабыт Республикатыгар атыы-эргиэн промышленнай палататыгар IT стартаптарга уонна технологическай урбаан кэмитиэтин председателинэн талыллыбыккын. Кэмитиэт хаһааҥҥыттан үлэлээн эрэри уонна оттон туох сыаллаах-соруктаах, туох кыһалҕалар баалларый? Бу комитет үлэтэ хаҥа дьылын таһалаата. Хаҥа комитет, хаҥа тэрийэ дьыбыт. Билигин буллаҕына хас даҕаны бу урбаан интернети кэпсэтэ сылдьабыт. Ити комитекка ыҥыра турабыт. Хата түгэни туһанаммын ыҥырыам этэ. Ити комитекка киирэргитигэр хаҥаҕалаан дьоннор тутулга суох ким эрэ маннык улахан дуу, кыра дуу диэби курдук аналаах да кэлиэ онно. Холобура бу манан дьарыктаныахпын баҕарабын диэн. Ити комитет Хүрүн ыал оруга диэн биһиги буллаҕына бу урбаан тарыгыттар дьоммут. Олор аныгы үйэҕэ эппиэттиир үчүгэй, чэпчэки маннык продукция оҥоро ыччаттар бааллар. Мусталлар, хаста киһи буланнар ыраас санаалаахтар, чэпчэкилэр барытын оҥороллор, токуйдууллар, олох үөрэ-көтө, үөрэ-көтө дьон оҥоро дьаллар, оҥордулар. Оттон бу наадыйар киһи хэтиэрдиитин холобура онно уустуктардаллар. Атыы өттүгэр да Атыы өттүгэр. Онтон атылаан бараннар ол киһи ол туттар буллаа ол продукция. Онтон били кэпсэт ол тугара хатамматаҕына, хитэтэ суох буллаҕына, ол ону кэпсэтиитигэр эмиэ холобура били аныылайтаха сервисное обслуживание диэҥҥэ эмиэ бытааран хаалаллар. Вопрос даалаллар. Тойлахына кинилэр куһаҕаннарыттан иинньаматах айаадьар киһи биир кэм айаадьар, атын эйгэ айаадьар. Тугу эрэ токуйдуу дьэр, тугу эрэ хаҥаны айаадьар, тугу эрэ токуйдуу дьэр. Ол кини күннээҕи бу маннык күнү буола бу хоругун хоруйсан, кэпсэтэн, өссө ээн үлэҕин куһаҕан эйин диэн истэр диэн олох уустук булла дии. Ону дьэ олорго биһиги билин көмөлөөбүт. Осанан бу оҥоро сылдьар дьоннор, IT стартапердар, уосан урбаанньыктар кинилэр кытта уонна иккис улахан халаабыт диэн холобура кинилэр хайдалларыгар, улааталларыгар ити субсидия да өттүгэр буллун үп-харчы, финансовай институттар үп-харчы хамсааһына хантан кэлэрин ити хокуон, ураахтар өттүлэригэр эмэ диэн биһиги кинилэртэн ити хамыыһыйаҕа ыҥыраммыт, истэммит, үөһээ холобура наадалаах дьоҥҥо тиэрдэммит уонна ону уларытаммыт холобура бу үлэлииллэригэр дөссө чэпчэтэр курдук гына, хуоларылларын курдук гына. Оннук үлэлиэхтээхпит. Эн бэйэҥ элбэх оҕолоох аҕа буолаҕын. Дьэ манна оҕо иитиитигэр эн көрүүлэриҥ. Улахан эппиэтинэс. Тоҕо диэтэххэ, баҕар хатаныы оҕо диэн урбаанньыктык диир. Бу мин тэрилтэҕэ үлэлиир ырыттахпына иһин аванса кэлэр, хамнас кэлэр, иһин хайдара эрэллээх оспулаа диэбитэ бу ыйга иһин. Били пикалы аныгы булчут киһи урата диэн холобура уруттан бултуһуртахына эт аҕалаҕын, балык аҕалаҕын, там от мас аҕалаҕын, билиҥҥи булчут буллаҕына, тон арыччатын аҕалар тимир ол үп хаччы өттүгэр, дөссө тугар аҕалыахха наада. Аныгы оннук булан хаалла. Ол иһиттэн быдан эппиэтинэс суохан курдук арай хатамматаҕына холобура. Арай холобура хассын чүөккүн бартын каастахтарына бу дьоммун хайда иитэбин диэн ол бу киэни хайыр ну куттуур оҕус хайдара. Иккиэнэ буллаҕына бу семейный бизнес диэн эмиэ халааҕа биһиги үллээммит ити урбаанньык өйүнэн санаатынан хайдах бу мин дьону кытта кэпсэтэрбин, хайдах үллэһэрбин көрө сылдьаллар кинилэр. Истэ сылдьаллар дьиэҕэ бараммын хайдах бу бу боппуруоһу хайдах быһаарсарбын ону барыт истэ көрө сылдьаллар. Онон холобура мин хайдах даҕаны бу хайдах да дьон албыннааммын дуу или хайдах эрэ бэйэбин албыннааммын дуу мин кинилэргэ миэн холобур буолабын. Ол иһиттэн мин холобура мин бу урбаанньыппын ыаны мен атын онно. Барыта аһаҕас буолуохтаах, барыта хайдах баарынан, дьоммун кытта үлэлэһэр буллахпына, холобур барыта ну аһаҕас буолуохтаах, чиэһинэй буолуохтаах диэн хайдар оннук аҕалаах, оннук аналаах биһиги бу үлэлээтибит, тоҕолорум көрөллөр. Көрөбүн тугара бээлэрим атылыыр дьарыйым булаллар, тугара оҥорор дьар булаллар. Холобура бу улахан уолум көрбүтүм эһэтин, мин аҕабын халаатын баппы балаах. Ары ноутбукпун ремонтнаан биэрдэ, оҥорон биэрдим. Бай хантан хатыыгын дии бэйэм да соһуйдум. Телефон ремоннуур дьар. Онон холобура онтугайын кимиэхэ оҥорон биэрэр, тугара хаччылар ыймалаах, тогурдатылар, тогурдук кини эмиэ чөттү барар буолаах. Но би кини ирдээбэппит. Обязательно урбаанньык булаҕыт диэн, обязательно холобур, обязательно маннык буһалаанна бараҕыт диэн. Бэйэлэр көрүөхтэрэ улааттахтарына. Но дьону кытта кэпсэтэргэ, уосанан бу олоххо сыһыаны, бэйэҕин кытта хайдах тутта-хапта дьаргын, көрүнэ дьаргын, ону биһиги холобур буоламмыт туораттан көрө сылдьаллар диэн онтон хайдар эрэнэбин уонна баҕар туһалаах буолуо дуу диэн инник олохторугар диэн хайдар ис санаабар кыракый туох баар эрэл диэн курдук. Отон биһиги республикабыт үрдүнэн элбэх ыччат бу урбаан эйгэтигэр эмиэ баҕалаах дьон баар буолуо дии. Бу манна дьайан бастакы хардыылары оҥороллоргор тугу сүбэ-ама биэриэн этэй? Хахырыгын урбаанньыттара бэйэтэ эмиэ бу аан дойдуга олох омуннааны оҕотобун. Аан дойдуга бэйэтэ эмиэ туспа ураты дьоннор. Били биһиги кинематографиябыт аатыра турар дии. Хахырын дьоно холобура эн тугара бу хынтырааннар си оҥорор буллахына онно били хылаас үлэ-хамнас, били материал чугас, оҥорон таарарын хаһан баҕар иһиммит чэпчэки буолар маннааҕар. Ну, биһиги дьоммут дьэ хайдар бу хуоттуугун хайдах да бу үлэ хатаммат, хайдах даҕаны бу бу плюска тахсыбат, хайдах даҕаны бу рентабельно булбат диэн буолар. Но биһиги дьоммут дьэ токуйдаан, мындырдаан, хахалы мындырдаан, токуйдаан оҥорон таараллар. Атылыыллар дөссө Дөссө ону аан дойдуга атылыы таһаараллар. Ол баар дии. Россияҕа атылыы таһаараллар. Билигин хаҥа нолуоктар, хаҥа хокуоннар, но онто куттаныа наада. Уларыйыттан куттаммахара маны өчүөн олорбокко уларыйыны кытта тэҥҥэ бараниаха наада. Онно оҥорор киһи хими бар урбаанньытарбыт. Хими хака киһитимэ бар өйө ханаата холобура урбаанньык диэн тугуй? Тугар оҥорон таһаарар киһи. Тугара токуйдаан оҥорон таһаарар дьоҥҥо бу наада буолуоҕа диэн. Ол аата дьоҥҥо үтүөнү оҥорор киһи буолла диэн. Бу биһиги би оҥорбуппут, олорорбут, таҥаспыт барыта урбаанньык толкуйдаан, аспыт таҥаспыт барыта ким эрэ толкуйдаан, ону куттаммакка эрэ оҥорон, дьоҥҥо тиэрдэн, дьон наадыйан ылан, киниэхэ өссө хаччы ылан биэрэ буллахтара миэхэ наада диэннэр. Ол этимэхнаава хахарыгар урбаанньыктара өссө күүскэ айдыахтара. Бу билигин мин ити көрдөхпүнэ ити аҕа урбаанньыктар, ити оҕолор урбаанньыктар кинилэр буллаҕына барыта уосана IT өттүгэр. IT уонна технологическай урбаанньыктар буолаллар. Билигинэн маанан да уһанар буллахына, үрүҥ көмүүнэн да буллун, эбэтэр ас таҥас оҥорор буллахына, уруһуйдуур буллахына хим биир барыта IT да уох, автоматизация да уох, туохтан натаммат. Ону хаха өйө бу атын дьонтон аан дойдуттан ураты буолан биһиги бу тыаҕа баһа дьоннор бии бары тыаттан кэлбит дьоммут оройуонтан кыракчаан нэһилиэктэртэн кэлбит дьон буолуохпут ол онно сылдьаҥҥын дьэ туора токуйдаан оҥорон үөрэнэн билигин кэлэн онтукай манна наада булан хаалбыт ук дьоҥҥо наада эбит мин хатыырым мин билэрим уонна дьэ иһин хайдыаҕа өссө да хайдыаҕа уонна аан дойдуга аатыра туруохпут тойдахана өйөт хахыгейтин өйөт оннук өйө токуй оннук ханаат оннук тугары токуйдаан оҥорон таһара ол эттэн мин ханаабар билигин ханна да баар буол холор кыра да нэлекке баар буол охан да куоракка баар буол эн олох куттаммаккара мин урбаанньыттарга үһүөлээмэ толох оҥорон истиннэр баҕа ханааларын тугу токуйдаабыттарын оҥорон иһиэхтэрин наада оҥорон истэхинэ барыта кэлэн иһэр бастаан оҥорон истэхинэ хайдара бэйэтэ кэлэн иһэр Онтун кэнниин хайыан көрбүт уу хайда бу мин оҥордум да диэн кутту булан хаала. Оттон үһүөлиэм этэ уонна мин санаабар баах эригэр ити урбаан өттөх хайда туруоҕа, улаата туруоҕа, кэҥии туруоҕа уонна аан дойдуга аатыра туруоҕа. Сергей Александрович бүгүн биһи биэриибитигэр ыҥырыы ылынан кэлбиккэр эйиэхэ махтанабын. Бу эйгэҕэр, урбааҥҥар өссө үрдүк ситиһиилэри, онотон элбэх киһиэхэ маннык көмөлөһөн, бэйэ дьыалатын тэринэллэригэр үөрэх билии биэрэ сылдьарын олус хайҕаллаах суол. Онон эйиэхэ өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын уонна махтанабын.